Selamat datang kembali di channel YouTube Kisah Misteri Horor. Pada kesempatan ini kami hendak mengisahkan tentang Misteri Gunung Salak yang penuh kisah horor. Seperti biasa, sebelum pemirsa channel YouTube Kisah Misteri Horor menyimak kisah ini, silahkan siapkan cemilan dan dalam keadaan santai. Kalau sudah semua, mari kita mulai mendengarkan kisah ini. Misteri Gunung Salak yang penuh kisah horor dari Kerajaan Gaib sampai Harta Karun. Berikut adalah penjelasan mengenai beberapa misteri gunung salak yang terletak di Kabupaten Bogor, Jawa Barat, yang dianggap sebagai salah satu gunung paling angker di Pulau Jawa. Selain menjadi destinasi wisata dan pendakian yang digandrungi oleh banyak orang, Gunung Kerap dikaitkan dengan hal-hal supranatural karena menyimpan misterinya masing-masing. Salah satu gunung yang dianggap angker oleh banyak orang dan menyimpan banyak misteri adalah Gunung Salak di Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Meski punya tinggi yang cenderung sedang ketimbang gunung lain di Pulau Jawa, yakni 2211 meter di atas permukaan laut, Gunung Salak punya ekosistem hutan yang lebat dan jalur pendakian yang cukup sulit. Kelebatan hutan dan alam yang ada di gunung tersebut lantas menjadi alasan banyak orang mengidentikan Gunung Salak dengan hal-hal horor. Untuk tahu lebih jauh, berikut adalah penjelasan mengenai beberapa misteri Gunung Salak. 1. Kerajaan Gaib Pajajaran Meski jejak sejarah menunjukkan bahwa kerajaan Pajajaran telah lama runtuh, sebagian masyarakat Sunda meyakini bahwa arwah leluhur kerajaan Pajajaran bersemayam di salah satu puncak Gunung Salak, yakni puncak Manik. Keyakinan tersebut dilatar belakangi oleh beberapa kejadian yang sempat dialami pendaki, di mana puncak manik kerap dipenuhi oleh orang yang berlalu lalang bak sedang melakukan patroli. Oleh sebab itu, puncak manik tergolong sebagai puncak yang suci, disakralkan, dan sebisa mungkin dinetralkan dari berbagai macam aktivitas manusia. 2. Harta Karun Terkubur Beberapa waktu lalu, masyarakat Cidahu yang tinggal di lereng Gunung Salak meruntuhkan-meruntuhkan benteng Belanda yang berada di sekitar Gunung Guna mencari harta karun. Hal tersebut dilatar belakangi oleh kabar bahwa semasa Perang Dunia II lalu, saudagar dan pejabat kerajaan Belanda diketahui menguburkan harta kekayaan mereka di sekitar Gunung Salak karena takut dengan pasukan sekutu. Namun, nyatanya, Perobohan tembok Belanda oleh masyarakat Cidahu tak menghasilkan apa-apa. Bahkan, dalam aksi tersebut, tak sedikit masyarakat Cidahu yang dikabarkan tewas. Tiga tempat yang sering menelan korban jiwa. Ada beberapa titik di Gunung Salak yang diketahui banyak menyebabkan korban meninggal dari kalangan pendaki, yakni di kawah Ratu dan Curug Seribu. Dua lokasi tersebut memang kerap membuat pendaki tersesat dan bahkan hingga meninggal. Fenomena tersebut memunculkan anggapan di masyarakat bahwa dua tempat tersebut menjadi tempat para iblis penunggu gunung mengambil nyawa tumbalnya. Nah, Para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor, pada kesempatan ini pula kami hendak mengisahkan 10 kejadian angker di Gunung Salak ini dijamin bikin bulu kuduk merinding. Ya, Gunung Salak selalu diselimuti dengan cerita misteri yang berhasil mengundang berbagai rasa keingintahuan masyarakat. 1. Pendaki hilang misterius. Seperti sudah menjadi rahasia umum ketika mendengar pendaki yang kerap dikabarkan hilang saat berada di Gunung Salak, bahkan setiap tahunnya pasti dari cerita yang berhembus selalu berakhir dengan hal yang sama. Menurut penduduk sekitar Gunung Salak, dengan berbagai cerita tentang hilangnya pendaki disebut kerap erat kaitannya dengan larangan untuk memetik bunga anggrek, dipercaya. Ketika seseorang memetik bunga anggrek, maka setelahnya ia akan kehilangan arah. Bahkan ketika ia merasa berjalan jauh untuk menemukan jalan keluar, namun tetap saja hanya akan berputar-putar di tempat yang sama. Pendaki yang hilang arah hanya akan mampu terselamatkan ketika ia meletakkan kembali bunga anggrek yang dipetiknya ke tempat semula. Dua tersesat, tiga bulan di Gunung Salak, tapi ditemukan di Cirebon. Diketahui seorang pendaki bernama Hadi telah tersesat selama kurang lebih tiga bulan lamanya di Gunung Salak. Dengan cerita yang semakin mengherankan ketika pendaki itu justru ditemukannya di daerah Cirebon. Bahkan, akibat rentetan peristiwa itu Hadi juga sempat terpaksa memakan hewan liar seperti ular, dan kucing hutan agar tetap bisa bertahan hidup. 3. Misteri Puncak Manik Gunung Salak memiliki puncak manik yang diakini sebagai letak kerajaan gaib Pajajaran. Selain itu, pada bulan-bulan tertentu, puncak manik diceritakan sebagai tempat digelarnya acara dongdang yang dimainkan oleh bangsa gaib. Bahkan, jika pendaki berada di sekitaran tempat tersebut, akan mengalami berbagai kejadian yang tidak masuk akal, seperti halnya. Cuaca yang berubah secara tiba-tiba atau juga hembusan angin yang dirasa tak tentu arahnya. Empat sosok misterius dekat bibir sungai. Menurut cerita salah seorang pendaki, ketika ia mendirikan tenda di dekat bibir sungai menuju mata air, ia bersama temannya melihat beberapa orang yang terlihat berada di seberang aliran sungai. Sosok tersebut terlihat sangat jelas dengan mengenakan baju menyerupai kain ihram berwarna putih. Namun saat didekati keberadaannya dibantu dengan cahaya senter ternyata sosok tersebut hilang begitu saja. 5. Binatang gaib raksasa. kerap dikisahkan oleh para pendaki bahwasanya saat berada di Gunung Salak mereka seringkali mendengar atau bahkan melihat berbagai sosok gaib menyerupai binatang. Mulai dari adanya sosok monyet yang berukuran lebih besar dari gorila, babi hutan yang seukuran truk tronton, hingga suara derapan kuda, enam suara alunan gamelan Sunda, gunung salak yang berada di tanah Sunda memiliki berbagai cerita gaib semakin terasa mencekam, terlebih. Saat para pendaki juga menceritakan pengalamannya sempat mendengar alunan gamelan Sunda di tengah hutan layaknya seperti sedang menggelar hajatan. 7 Penampakan Prajurit Prabu Siliwangi. Berbagai sosok gaib tak hanya menyerupai sosok hewan ataupun berupa suara aneh, namun juga sosok yang menyerupai prajurit yang mengenakan pakaian seperti zaman dahulu. Bahkan, sosok gaib tak hanya muncul saat menjelang waktu maghrib ataupun malam. Namun, tak jarang para pendaki melihat sosok tak kasat mata saat matahari masih menyingsing terlihat. 8. Misteri Kampung Setan Masyarakat sekitaran Gunung Salak memang sangat mempercayai perihal keberadaan Kampung Setan. Bahkan beberapa cerita pendaki menyebutkan bahwa puncak Gunung Salak terlihat sangat ramai pada malam hari meskipun pada kenyataannya suasana sunyi yang semakin terasa kental 9 sosok nenek tua penunggu tebing menurut pendaki yang ternyata pernah melihatnya sesosok nenek tua itu umurnya berkisar 80 tahun bahkan nenek tua tersebut terlihat memiliki kelihayan untuk memanjat tebing yang curam semakin membuat bulu kuduk merinding ketika cerita nenek tua itu yang tiba-tiba saja menghilang tanpa jejak 10 jalan bercabang mistis. Dari sekumpulan cerita para pendaki, awal mula tersesatnya adalah karena munculnya jalan bercabang. Jalan bercabang yang pada awal pendakian sama sekali tidak terlihat. Bahkan, karena seringnya hal janggal yang dialami para pendaki, mereka juga telah memberi tanda jalan dengan pita untuk memudahkan mengingat jalur Gunung Salak. Namun, tetap saja kejadian seperti tersesat atau hilangnya pendaki tidak dapat terelakkan. Itulah sederet cerita horor yang menjadi misteri Gunung Salak. Semoga dapat menjadi pengingat bagi Anda yang hendak menelisik pesona Gunung Salak. Nah, para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor, itulah kisah misteri dari kami, bagaimana tanggapan Anda mengenai kisah ini. Silahkan tuangkan dalam kolom komentar. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor tentu penasaran dengan kelanjutan kisah-kisah kami yang lain bukan? Silahkan ikuti kisah-kisah kami yang lain selanjutnya esok hari di waktu dan jam yang sama, dengan cara klik subscribe dan juga loncengnya, agar Anda selalu mendapatkan notifikasi jika channel YouTube ini mengupload video kisah terbaru.